Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 25 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ hk'aw htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 12, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 12. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, Miˇsaˍpaˍ venˇ leh Sheˍ venˇ awˬ kaˬ lo haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ duˇ ti leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ Eˇbaˍneˍzaˍ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e chehˇ peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, yawˇ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ laˬ ve G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ ve htaꞈ pa taw, paw hkuˇ Eˇliˆ awˬ co-e htaˇ G'uiˬsha lehˬ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ teˇ caˉ te leh tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ la jaw ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Eˇliˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, shu ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ-e tuˬ awˬ lawn k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˆ awˬ co-e htaˇ Eˇliˆ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ lehˬ, paw hkuˇ te chehˇ ve htawˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ tiˉ te leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Hpiˇliˇtiˆ chaw geh maˍ bawˆ-e htaˇ, yawˇ ve Eˇliˆ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ suh ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma kaꞈ, yaˇ aˉ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ paw leh kaꞈ suh ve yoˬ. Eˇliˆ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ awˬ paˍ leh k'awꞈ hteh leh suh ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw lo k'awꞈ gaˬ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve pa taw, Hpiˇliˇtiˆ chaw lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui chehˇ kuiˬ hpawˇ lo, Behˇsaˍmehˆ hpawˇ lo k'awꞈ yuˬ k'oˍ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui geh lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ k'awꞈ gaˬ la ve kaꞈ, aˬ laˬ hk'e 20 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ-oˬ ve kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hawˉ lo tiˉ g'a chehˇ taˍ ve pa taw, teˇ nyi hk'e gaˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi Saˍmo-eˍlaˆ geh laˬ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ a ciˉ lawˬ hkawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la gaˇ ve k'o, nawˬ hui ve Aˍshaˆtaˍrehˆ g'uiˬsha ma ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ, Baˍlaˆ g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, Miˇsaˍpaˍ venˇ awˬ hk'aw lo hpawnˬ hpoˆ leh chehˇ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ moˍ lonˉ Miˇsaˍpaˍ venˇ awˬ lo hpoˆ chehˇ taˍ ve htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ jiˇ veu laˇ leh laˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi kawˆ jaˇ. Chi pa taw Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ bon ciˉ lawˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ yawˬ ehˉ teˇ hkeh tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ piˇ-a ve yoˬ. Oˇ hk'e te bon lawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Saˍmo-eˍlaˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw awˬ moˍ awˬ cuˇ laˬ chehˇ kuiˬ awˬ lo mvuhˇ htehˆ piˇ lawˬ leh, mvuhˇ htehˆ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve htaꞈ pa taw, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi suh paˍ suh leh, kawˆ jaˇ leh hpaw k'oꞈ-e ve yoˬ. Oˇ ve hk'aˇ suh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ bawˆ k'ai ve yoˬ. K'awꞈ g'aꞈ bawˆ k'ai leh g'aˇ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ awˬ co-e peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, Hpiˇliˇtiˆ chaw chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ teˇ pawˆ maˇ ca k'awꞈ yaꞈ la k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ Miˇsaˍpaˍ venˇ leh Sheˍ venˇ awˬ kaˬ lo haˉ pui hkuiˉ daw teˇ maˬ htaꞈ duˇ ti leh, oˇ kaꞈ oˇ ve htaꞈ Eˇbaˍneˍzaˍ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ ceˇ. Heˍbrehˇ hkawˇ Eˇbaˍneˍzaˍ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te ve le k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo nyi htaˇ ngaˬ hui awˬ lawn awˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve ceuˬ biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ daꞈ ve awˬ bon te laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ htaꞈ luˬ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ lehꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ k'awꞈ ga piˇ-oˬ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui g'aˇ caˇ ve g'aˇ lehꞈ ve ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ tiˉ g'a k'awꞈ hkanˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ puiˉ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha lehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ peuˬ k'o teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ peuˬ k'o teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ teˇ ceuˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o dawˇ nyi loˬ. Nawˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na na-e te leh, nawˬ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, nawˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo maˇ chehˇ a laˇ k'o lehˬ, chi hk'e le ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ gaˬ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu teˇ hkawˇ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la gaˇ ve k'o, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh g'a k'awꞈ la ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ le. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Saˍmuˍeˍlaˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui lehˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la gaˇ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ leh Aˍshaˉtaˍrehˆ g'uiˬsha ma ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ aꞈ piˇ leh yawˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ hui laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Baˍlaˆ g'uiˬsha leh Aˍshaˉtaˍrehˆ g'uiˬsha ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu nawˬ g'aˇ peu chehˇ ve, g'aˇ va chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ-o ve pa taw, Baˍlaˆ g'uiˬsha maˇ k'oˆ, Aˍshaˉtaˍrehˆ g'uiˬsha ve shaˉ hoꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, chiˇ baˬ taˉ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui leh k'awꞈ tuˉ tanˇ leh teˇ nyi ma caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo k'awꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa leh awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh hpfuhˆ k'awꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ maˇ chiˇ baˬ. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ kaˇ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ mawˬ leh, awˬ pa geh lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa lehˬ yawˇ te yaꞈ taˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ tawˆ, maˇ hpeuꞈ tawˆ, venˇbaˆ maˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ piˇ ve, chaw yaˇ ve awˬ pa kaꞈ chi hk'e te g'a ve k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca taˉ ve, bon maˇ ca taˉ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ taˉ ve, bon yehˬ g'a maˇ k'ai taˉ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca taˉ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, G'uiˬsha ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh jiˆ k'awꞈ la k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ law chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la loˬ tehꞈ k'oˆ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ Miˇsaˍpaˍ venˇ lo hpawnˬ hpoˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ chi ca hoˆ bawˆ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ ve htaꞈ cuˇ leh Hpiˇliˇtiˆ chaw hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ htehˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ sho hk'a meh ve hk'a peu-eˬ htehˆ la ve le. Kuiˇ teˇ hpaˍ, kuiˇ htaꞈ htehˆ ve, sho htaꞈ htehˆ ve, mvuhˇ htehˆ ve chaw. Chi pa taw oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, caˬ liˇ te puiˉ jaˇ-oˬ ve ceˇ. Kuiˇ htaꞈ cuˇ leh laꞈ caˉ te ve, sho htaꞈ cuˇ leh laꞈ caˉ te yehˇ puiˉ jaˇ-oˬ ve pa taw, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ laꞈ caˉ daꞈ jaˇ. Daˍviˆ leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw Daˍviˆ chi laꞈ caˉ maˇ yuˬ k'ai g'a ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maꞈ moˍ maꞈ poˍ lonˉ Sawˉluꞈ hui geh maˇ heˆ k'o, kuiˇ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve laꞈ caˇ teˇ hpaˍ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw hk'a gaˬ hk'a biˇ maˇ cawˬ sheˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ chaw kuiˇ teˇ hpaˍ, kuiˇ htanˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ, kuiˇ te taˍ ve aˉ htaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, sho te taˍ ve aˉ htaw teˇ hpaˍ geh teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca te luˬ tuˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw mvuhˇ htehˆ piˇ-a ve yoˬ. Mvuhˇ htehˆ ve k'oˆ ve chaw suhˆ aꞈ maˇ htehˆ, suhˆ aꞈ g'awˇ ve chaw teˇ g'aˇ mvuhˇ htehˆ laˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ-aˬ chi ve. Teˇ pawˆ pawˆ suhˆ cehˬ ca htehˆ htehˆ ve ceh awˬ hpawˇ lawˇ cawˇ leh, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ htehˆ ve awˬ yanˇ htaˇ kuiˇ aꞈ g'awˇ ve, sho aꞈ g'awˇ ve k'oˆ ve lehˬ maˇ poˬ. Hk'a peu-eˬ mvuhˇ htehˆ heuˆ ve yoˬ. Chi pa taw Hpiˇliˇtiˆ chaw hui awˬ yawˇ hui ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ daꞈ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e te ga piˇ tuˬ le k'o, teꞈ chiˉ ga tuˬ maˇ loˍ. Sho kaˇ ve, kuiˇ kaˇ ve teˇ hpaˍ mvuhˇ teˇ peuˬ htehˆ piˇ-a k'o hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ mvuhˇ teˇ peuˬ htehˆ piˇ-a ve pa taw, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ suh paˍ suh peuˬ ve yoˬ. Hpaw paˍ hpaw peuˬ ve, oˇ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ leh g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve law. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui laꞈ hk'eu laꞈ caˉ kaꞈ maˇ gu-a ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui laꞈ hk'eu laꞈ caˉ gu leh laˬ-oˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ k'oˆ leh dawˇ haˍ kawˆ tuˬ ve awˬ vuiˬ shaˍ meuˍ laˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve chaw ceuˬ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ mvuhˇ htehˆ ve awˬ hk'aw lo te luˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ ve, nyi ma luˬ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Sheˍveˆ leh Miˇsaˍpaˍ venˇ awˬ kaˬ lo haˉ pui hkuiˉ dawˇ teˇ maˬ duˇ ti ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ Eˇbaˍneˍzaˍ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve le. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ laꞈ hk'eu laꞈ caˉ yuˬ yuˬ yaˇ ca bawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ htehˆ ve htaꞈ cuˇ leh Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ te luˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nawˇ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui hkuiˉ dawˇ duˇ ti ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaˍkoˆ kaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 28, 22 awˬ hk'aw lo, yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ kuiˬ awˬ ti htaꞈ haˉ pui duˇ ti taˉ leh, chaw kaˬ lo G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ kaꞈ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ hpaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo ve haˉ pui shiˍ 12 shiˍ htaꞈ g'awˇ hpoˆ taˍ leh oˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ hpaˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma yaꞈ e chehˇ ve chi jehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, haˉ pui hkuiˉ dawˇ te taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hk'e, Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ Sheˍveˆ leh Miˇsaˍpaˍ venˇ awˬ kaˬ lo haˉ pui hkuiˉ dawˇ ti ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te le. Dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ haˉ pui hkuiˉ dawˇ ti ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ pon chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ kuˬ hpoˆ taˍ leh, chiˇ mvuh hkawˇ yaw leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 50, awˬ taw ehˉ 23 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve pa taw, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, nyi ma luˬ tuˬ ve, luˬ ve shonˇ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve laˇ. Oˇ hk'e k'o, nawˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, nawˬ G'uiˬsha maˇ ca leh, nawˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo nawˬ maˇ chehˇ ve pa taw hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ biˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh g'a k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve a shu yawˇ ve a loˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ ve yoˬ. G'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ ve k'o, G'uiˬsha ve chaw moˍ chaw cuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve kaꞈ, maˇ te leh maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ciˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ zuhꞈ kuiˬ lo nawˇ la leh g'a taˍ te ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh zuhꞈ hpui hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, kuiˬ tawˆ leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, uˉ nawˬ nehˆ dawˇ nyi leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, awˬ to pui loꞈ e leh g'a ga te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve htawˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a dehꞈ taˍ te g'a ve hk'e te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve cawˇ ve hk'e piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te kaꞈ G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, awˬ bon leh awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ peunˇ lehˬ G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ ga piˇ ve hk'e, ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ leh teˇ nyi ma kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ htaꞈ g'a maˍ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ suhˉ yehˬ lo g'a zuhꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw naˬ ve gawˬ ve htaꞈ lehˬ ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ lehˬ g'a hpehꞈ ve pa taw, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ. Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon te laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nyi ma luˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve htaꞈ a shu yawˇ awˬ to pfuhˇ taˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ponˬ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ, aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ geh g'a chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ yehˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve, yehˬ shehˍ ma G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve pa taw, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a lehˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ geh g'a chehˇ taˍ ve yehˬ k'a kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a lehˬ awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ leh yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi hk'a shuˍ ehˍ, a shu yawˇ sheˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, liꞈ henˇ chehˇ ve leh kanˉ te chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, nyi ma co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh shu htaꞈ naˬ tuˬ maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh chi leh shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve laꞈ sheh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve hkui sheh htawˇ kaꞈ haiˬ leh venˇbaˆ te kuiˬ lo k'ai ve hkui sheh maˇ hpehꞈ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon k'ai chehˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve hk'oˆ lo huˉ yeˬ taˍ ve hkui sheh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh, aˬ mvuhˬ hkanˇ mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ zuhꞈ e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Yoˇhanˬ hpehꞈ ve awˬ g'awˇ ve g'aˇ jeˬ, nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve awˬ hk'aw, miˬguiˬ awˬ hk'aw ngaˬ g'a chehˇ teˇ yanˇ, yawˇ shehˍ k'ai ve hk'aw awˬ g'uˇ suhˍ k'ai, teˇ nyi ve le ngaˬ k'a muiˬ chehˇ, Yoˇhanˬ hpehꞈ ve to laˬ kuˬ awˬ hawˉ, yawˇ ponˬ piˇ leh gawˬ leh g'a jehˇ chehˇ. Yoˇhanˬ hpehꞈ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yoˬ. Yoˇhanˬ hpehꞈ ve hk'aw kawˆ tuˬ maˇ awˬ co kawˆ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ hpu piˇ ve, mvuhˇ haw uiˍ htawˇ ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ haꞈ shaˉ ve hk'awꞈ awˬ hoꞈ suhˉ k'ai, teˇ nyi ve le ngaˬ k'a muiˬ ceh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve to laˬ k'oˍ awˬ hawˉ, yawˇ ponˬ piˇ leh gawˬ leh g'a jehˇ chehˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ htaꞈ g'a jehˇ piˇ, kawˆ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ ve, yawˇ awˬ pa lo ngaˬ htaꞈ shiˍ yuˬ chehˇ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw